Bonjour les adeptes de l'horoscope chinois. En cette année du chien, tout pourra arriver si vous y mettez du vôtre. Alors, soyez heureux. Chien. Aimez, mon ami, aimez, jusqu'à plus soif. Buvez à la fontaine des sentiments purs et beaux et vous en serez divinement récompensé par vos amis, votre famille et votre bien-aimé. Quel pied! Cochon, vous êtes vivant, mais c'est formidable. Votre entourage en avait assez de côtoyer un zombie. Hey man, come on, let's go! Goûte aux fruits divins de la vie, de l'amour et de l'amitié. Allez, come on, baby, yeah! Le teint blafard, triste et peu bavard, on se perd dans l'existence comme un bédouin en pleine errance. Mais l'oasis n'est jamais loin, et quand on la rejoint, on trinque, on se requinque et on crie « Adieu désert, civilisation, je te conquiers. Rat, si vous le pouvez, faites vos valises et partez loin. Hein. Sinon, bah, dépaysez-vous au musée, au cinéma, dans la littérature. Mais fuyez votre quotidien pour vous reposer et vous ressourcer. Quand les jours se ressemblent et s'assemblent pour ne former qu'une masse informe, des jours imbibés de chloroforme qui nous endorment, il faut partir, se divertir et dormir jusqu'à ce qu'apparaissent des jours nouveaux et repartir à zéro. Comme c'est beau. Buffle. Trop boire et trop manger, c'est pas bon pour la santé. Je sais de quoi je parle. Je ne ferai aucun commentaire, c'est à vous, mon garçon, de prendre de bonnes résolutions. Tigre. Il y a trop d'amour sur Internet, hein. Il y a trop de choix, mon coquin. Comme si l'amour se cachait sous le clic d'une souris. Ah non, vraiment, c'est pas pour vous. Arrêtez ça. Le visage humain est avant tout l'instrument qui sert à séduire. Proverbe chinois qui devrait nous faire blêmir quand nos visages planqués derrière un écran tel un corps nu derrière un paravent sont persuadés qu'avec des mots, on peut savoir l'amour comme il est beau. Lièvre, bécassine, ben c'est pas votre cousine, mais non, c'est vous, mon lapin. Cependant, en cessant de faire n'importe quoi, c'est sûr. Hein, voilà, la bécassine, elle redeviendra votre cousine. Dragon, vous êtes sur le déclin économique. Alors, tout comme les pays dont les dettes s'accumulent, optez pour l'austérité. Hein. Chez vous, sait-on jamais, ça peut marcher. Serpent, cessez de vouloir tout maîtriser. Laissez votre spontanéité s'exprimer. Faites-lui confiance, faites-vous confiance. Votre vie n'en sera que meilleure. Comme Lynn Renault, vous voyez qui c'est, votre conjoint aimerait vous susurrer... Toi, ma petite folie, mon petit grain de fantaisie, toi qui bouleverse, toi qui renverse tout ce qui était ma vie. Voilà, bon, moi, j'ai pas la mélodie parce que je suis pas si vieux que ça, quoi. Alors, oui, il aimerait, mais il ne peut le faire. Car vous avez un air, mais un air tellement guindé qu'il passerait pour un allumé. Hein? Bonjour, Lynn. Cheval. Ne vous reposez pas sur vos acquis, nom de nom. Vous en aurez vite fait le tour. Prenez des risques. Votre vie est trop fadasse, alors épicez-moi tout ça. Hein. Parfois, mon gars, une philosophie de kamikaze évite de traverser une existence de naze. Alors, si vous pensez cela dangereux, considérez que pour jouir, il faut vivre avec des enjeux. Hein. Quand il n'y a pas mort d'homme, c'est qu'il faut mettre la gomme. Chèvre, reprenez des forces pour repartir plein de motivation et d'enthousiasme. C'est nécessaire. N'attendons pas d'être au bout du rouleau. N'attendons pas de finir à l'hosto. Prenons ce qu'il nous reste d'énergie pour donner au tigre, dans notre moteur endormi, de quoi repartir sur les chapeaux de roue. Hein? Allez-y, mon chouchou. Singe, qu'il est beau votre sens du sacrifice. Vous semblez être une sorte de Jésus souffrant pour nos péchés, pour nos vices. Mais attention! Car les hommes sont crapuleux. S'il y a un bougre prêt à se brûler pour eux, ils oseront jouer avec le feu, que diantre. Coq. Vous n'avez pas de pied beau qui vous empêche de courir vers le succès. Alors prenez un pied de biche pour enfoncer les portes derrière lesquelles vous attendent la gloire et les honneurs. Que dis-je? Oui, la gloire et les honneurs. L'ambition n'a jamais fait de mal à personne. Afin que les cloches de la victoire sonnent, cultivez-la.
Sinon, attention, l'ennui rongera votre vie jusqu'à ce que vienne l'heure où le glas sonnera. Révolution et évolution, vu le chien de terre est aux commandes, vous oserez des changements.